Сангажил Брахангин Кенне, Джокускай, санитарный тургун, корот салтата, округ Тарнанхаджан, тус контроль гартутар. Айсен Николаев Салая Чалах Белех, Бигунги Берверкетин, Мархаби Хюлигеттен Салата. Эхэбит энэгэрэн агалапыт сытыян сотору-сулара болу диян марка улсатын 4-6 нюмердеяқ 7 олық тоқтыру этергерілі инне үрдігер олар-олар. Бу 6-10 сылларга Джекускай Савхоз қотоны эте. Оны уантан тақсы сыллағата уапсай джегінан уларытан оғыр бұттыра. Куарат бас билетігер аспыт күхінере берілден білігін сүйтбе үскеге оларар. Ну, состояние, видите, какое ужасное. Любой момент может сгореть. Упасть, сгореть, потолки вон все свисают, проводки все ужасные. Кыгынын тымнынан аргер сасақсын уынан туалан рейдер джелок тоқтырын кығалғатын корат салдата болғойын етті. Бүкістігі арбаққа көрек сорғы тұтуыны оларчу көтерерге сұрдақтады. Мы думаем, должны расселить. Раз. Вот. Поэтому здесь этот дом вообще на следующий сезон вообще входить не должен. Его надо расселить все в течение сезона. Онтон совхозный улысаға атын бапрос өскәбет. Икки таас уапсай жия тепленерге кейін катерлейттен оттулар, онын 90-ні тоқыттар тыныдыгар жиелер тоңауыры қайылдар. Эбетін катерлейге олыс ночатлоқ болан үгері үп күрдат қалаңы көтер. Начисление манна 4 миллион. Эре. Ол 4 миллион тон, если тудилдер тулеветтер, минимум 10 миллион бейхе сылай эти катерлейге Калганы корот салтата сағат ранс нефтегаз лөеттерін күтті ұрытта. Этенне аны саас бу 12-ли квартиралақ жерлерге көх төлін ұтағын қолбурғы бұхарылында. Бүкенне тұста сылайачылар корот санитарны тұрғын көрділер. Бірағаник кәнне бөқ сыйыз кемгер телден қомылдан ер әрәрі Холовры Гагаринский округка септик туылан кидде ау тоқтыр. Джингер коммунальшықтар трассаны үрменнен метрикенеге үрдет. Спутник обогревала канализацию и все остальное. Видимо, после того, как подняли, пошли проблемы с канализацией. И с холодной водой замерзание канализации. То есть им надо спутник делать. Арас кыгалга барын үрдүнен кийин куарат ырас болыргар үле салганар. Онан белгі сылга бүтетеме өсігі үрдерге соруп турар. Халгы қарбақ шейлері хуқынағын барықтақ, халгы олар бұтон хулуақтақтар. Бұл әлбі қарайуына өте ұбарағының оғырымыт бұғыр канал бұт күшкіл яқтақ. Үмет сағасыл Джекускай куаракқа үтуе сыналыны сылынан білдерілден тұрар. Ола ата тұймады кен түйілгеті тұпсағай ұрас көстіуліақ болу тұғар қаз бірді куаратылықты оға үтуе бағасын атынан күтті ғара ұрынақ. Екатерина Лосова, Владимир Павлов, Сақат Рүйінеті, Джекускай.